Goeiemoarn, ik bin al in oantal oeren op paad. Ik ha noch niks kocht, allinnich mar it spul fan myn susje houdt. Dat is toch in bytsje jammer, dat toch iets ferkeard. Mar leuke dei. No, ik bin hjir mei myn heit Pak oan hier, de dei wat rêstich even. No, ik ha in boekje kocht foar myn buren. Ik wenje hjir flakby Utrecht. En dy buren dy ferstean natuerlik gjin Frysk, mar ik ha in leuk Frysk boekje kocht foar omdat se my te krijen. No moatst it sizze. Hallo Koninginnedag. Ja, dan moatst it ja, moatst it eigentlik yn Fries dwaan, want se goed mei praten Fries. Kansto my ferstean? Wy prate hjoed mei Fries. Dankjewol foar de Praat mei Fries tiid. En Rixt wol ek noch even wat sizze. Goeiedei! Hoe is it mei jo? My is goed. Oant moarn! Ik kom hier voor One Direction, want ze zijn super knap met Isabel.